قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Гёрюп болгъан. Ондан къайры, шу башлап онг къолну жувмакъны гьакъында, шону гьикматыны гьакъында сёйлей туруп, имам Шаърани де оьзюню китабында дагъы да булай айта, къардашлар. Кёбюсю гьалда инсан гюнагь ишге гиришеген заманда онг якъдан башлап гюнагь ишге гиришеген саялы, адам намаз жувунагъан заманда башлап онг якъдан намаз жувун башласын деп айта, яхшы яны гюнагьдан тез таза болсун учун. Инсан намаз жувунуп битген сонг, ай, сразу адамны къаркъарасындагъы шо ибадатына байлавлу болгъан, намаз жувунмакъына байлавлу болгъан сувлар къаркъарасына къуругъунча алдын сразу намазгъа гиришип намаз къылса дей, шо адамны къылгъан намазы да камил болур. Намаз къылагъан заманда юрегинде Аллагь бар кюйде арив къайда къылар деп айта. Неге? Неге тюгюл эсе, шу намаз жувунмакъына байлавлу болгъан сувда бир айрыча баракат бар. О саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа намаз жувунгъан сонг, бириси, асгьабалардан бириси, билеклерин, бетин сибирмеге деп айтып, полотенцени, бир тряпка гесек берген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам къайтарыр дей. Санларын сибирмеге Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. Ай, шу намаз жувунмакъ, ибадатына байлавлу болгъан сувлар инсан оьзюню уьстюнде бираз узакъ къалсын учун деп. Шо саялы, къардашлар, намаз жувунуп битген заманда къолланы сиртмегиз деп айта, шо сувлар сени уьстюнгден таймасын учун, узакъ турсун учун. Ай, къолларын, бетин, башын сибирмек нежелательно, къардашлар, чарасыз болуп тюгюл эсе деп айта. А чарасыз болмакъ деген затны маънасын чече туруп айта, къардашлар, мисал учун, адам сувукъ заманы, къыш заманы къырда намаз жувунмагъа огъар борчлу болуп къалса, шо заман бетинг, башынг сибирмесенг, къолунг, бутунг ушуй буса, шулай чарасыз болгъан заманда къолунг, бутунг, сувну тайдырмагъа, полотенцени сибирмеге ярар, шулай чарасыз болгъанда сонг. Даже шулай чарасыз болгъан заманда деп айтып эсгерип геле китапларда, гёлегини этеги булан яда къолларыны енглери булан бетин сибирмесин деп айта. Этеги булан, къолларыны енглери булан бетин сибирсе, шо адамны шо этеген иши пакъырлыкъгъа тарта деп айта. Гьали шуну гьакъында сёйлей туруп, китапны еси Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадис эсгере, къардашлар. وأن الرجل لا يحرم الرزق بذنب يصيبه. Инсан оьзю этген бир-бир гюнагь ишлер саялыгъа Аллагьу Таала огъар ону деп айта, рызкъысындан уьзюп къоймагъа бола деп. Ондан къайры, къардашлар, адам намаз жувунагъан заман болсун, намаз жувунуп битгенден сонг дуалар этгинче заман болсун, намаз къылгъынча болсун, къардашлар, дуа этмек болуп, салават салмакъ болуп, зикрулар этмек болуп, Къуран аятлар охумакъ болуп, шу ишлерден къайры башгъа оьзге дюнья каламны сёйлемесин деп айтып эсгере. Эгер де намаз жувунмакъ деп айтагъан ибадатгъа болагъан даражалагъа камил кюйде къазанып етишмеге сюе буса. Адам намаз жувунуп битген заманда шу къуманда артыкъ къалгъан сув бар буса, шу сувну да ичмек де, къардашлар, шонда адамгъа савлукъгъа яхшыдыр деп айта. Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадис бар: «إن فيه شفاء من كل داء», – дей. Намаз жувунмакъдан артыкъ къалгъан сув, ай, къуманны ичинде артыкъ къалгъан сувну ичмек булан гьар бир аврувлардан дармангъа себеп болур деп айтды дей. Неге? Ибадатына байлавлу болгъан сувну ичине Аллагьу Таала баракат салып, аврувлардан сав эте, къардашлар. Бу ажайып затдыр бу. Бу намаз жувунагъанда, къардашлар, шу алдагъы насигьатда этген кюйде, арив камил кюйде, арив кюйде намаз жувунуп бажарса, уллу насип, инсан айтып ойлашып болмас кюйде. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Камил къайдада намаз жувунуп бажарса, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гьашыкъ болуп, гьавуз булакъда къарар деп айтып, шу намаз жувунагъан адамлар, камил кюйде жувунагъан адамлар къачан гелер экен деп айтып оьзюню янына. Бир керен Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, гьали шулай сизин йимик хабарлап турагъан заманда асгьабаларындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Нече де бек гьасиретмен мени дин къардашларыма ёлукъмагъа», – деп айтды. Асгьабалар тамаша болуп айтды дей: «Я Расулаллагь, биз тюгюлбюзмю дагъы сизин дин къардашларыгъыз?» – деп айтып сорай дей асгьабалар. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта асгьабалагъа: «Сиз мени асгьабаларымсыз, сиз мени ёлдашларымсыз», – деп айтды дей. Амма мени дин къардашларым пуланча адам болажакъ, пуланча адам болажакъ деп, олар гьакъында хабарлай туруп, ахырда айта: «Гъурра мухажжалин», шо мен оьзю гьашыкъ болгъан, ёлукъмагъа сюеген мени дин къардашларым, ахыр къыямат гюн болгъан заманда шоланы бетлери де, къоллары да, ай, намаз жувагъан санлары яп-ярыкъ болуп, нюрлю болуп болажакъ. Шолагъа гьавуз буланы къыйырындан къарап турарман, къачан гелер экен мени къыйырыма деп айтды. Къарагъыз, намаз жувунмакъ не затдыр, обычный зат намаз жувунмакъ деп эсибизге геле. Гиччи зат тюгюл, къардашлар, бек уллу ниъмат бу намаз жувунмакъ деп айтагъан. Адамны санларындагъы насланы жувуп тазалайгъанда йимик, адамны санларына байлавлу болгъан гюнагьларындан да чая, къардашлар. Шулай уллу ниъматдыр бу намаз жувунмакъ. Инсан намаз жувунуп битген заманда дюнья каламны сёйлемей, къарагъыз, къардашлар, артындан шулай дуа этсе деген: «Субгьанакаллагьумма ва бигьамдика, инни атубу илайк». Я Рабби, Есим Аллагь, шу гавурлар, капирлер сени гьакъынгда айтагъан сёзлерден мен сени тазалайман. Я Рабби, Есим Аллагь, гьар бир этмеге тийишли болагъан макътавланы сагъа да этдим, мен сагъа тавба этдим, сагъа ий боламан, Аллагьым, геч дагъы деп айта, Аллагь, шулай дуа этсе де, шо дуа этген заманда этген дуа саялы Аллагьу Таала шо адамгъа зувап язар дей. Гьатта ахыр къыямат гюн болгъунчагъа шо язылгъан зувап бузулуп, язылгъан зувапны бузар йимик, башгъа оьзге гюнагь ишлеге гирмей къоймас дей Аллагьу Таала шо адам. Мисал учун, ислам дининден чыкъмакъ болуп, башгъа оьзге гюнагь ишлер этмек болуп, шо этгенде, шо дуаны этгенде болагъан зувапны бузар йимик, башгъа оьзге гюнагь ишлеге гирмей къоймас деп айта, намаз жувунгъандан сонг артындан шулай дуа этип бажарса. Ай, намаз жувунмакъны яхшы хасияты бар, инсанны гюнагь ишге гирмекден сакълайгъан. Уллу ниъмат тюгюлмю? Намаз жувунуп битген заманда артындан: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугь». Бир Аллагьдан къайры биревге де тийишли зат ёкъ къуллукъ этмеге. Мугьаммат пайхаммар да Аллагьны къулу, ону элчиси деп шу дуалар айтгъан заманда, гьали къарагъыз бу сёзню маънасына. Аллагьу Таала рагьмуну къапуларын ачар дей. Янгыз бир къапу деп де айтмай, къардашлар. Рагьмуну къапуларын ачар деп айтмагъа герек. Гьали шу бизге болуп турагъан зат бары да Аллагьны рагьмусу тюгюлмю? Аллагьу Таала бизге дин бере, иман бере, межитлер бере, башгъа оьзге онгайлыкъ бере, байлыкъ бере, башгъа затлар бере. Бары да этип болуп турагъан зат Аллагьны рагьмусу къапулары ачылмакълыкъдан, къардашлар. Намаз жувунагъан заманда, намазны артында Аллагь бир деп айтып, шу калиманы айтып бажаргъан саялы, бирден-бир Аллагьу Таала оьзюню рагьмуланы къапуларын ачгъандан сонг, уллу ниъмат болмай дагъы не зат болажакъ, къардашлар, намаз жувунмакъ. Намаз жувунуп битген заманда шуну мен айтаман: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугь» деп айтса, шулай айтып болмай, мисал, ашгьадуну простой къайдасында айтса да ярай. Алдагъы намаз жувунмакъдан башлап, шу артдагъы намаз жувунмакъгъа ерли болгъан гиччи гюнагьлар бар эди буса, шолардан гечеди. Эгер де гиччи гюнагьлар ёкъ буса, уллу гюнагьлар бар буса, гиччи гюнагьланы оьлчевюне гёре шу уллу гюнагьланы уьстюнден тайып турар, аз болур дей уллу гюнагьланы оьлчевю. Гьали китапларда айта: «Иза таваддаъта фа иннака сатазуру раббака фа алайка ан татуба илайгьи». Сен бир зат бил деп айта, алимлер айта, къардашлар. Намаз жувунгъандан сонг сен узакъ къалмай Аллагьны алдына зияратгъа, къонакълай баражакъсан дей. Муну нече тюрлю кюйде англама бола. Муну англама бола, намаз жувунгъандан сонг борч болгъан намазгъа гиришип, Аллагьны алдына токътажакъбыз деп англама бола бир. Дагъы да муну англама бола, къардашлар, ахыр къыямат болгъан заманда Аллагьны алдына, жума гюнлер болгъан заманда Аллагьны алдына баражакъбыз, къардашлар. Аллагьу Таала оьзю арив гёрген ерге баражакъ, къонакълай. Сен бил дей, намаз жувунгъандан сонг сен узакъ къалмай Аллагьны алдына къонакълай баражакъсан. Аллагьны алдына къонакълай барагъан адамгъа тавба этип тюгюл эсе бармагъа къыйышмай деп айтып, намаз жувунгъандан сонг инсан оьзю бажаргъан кюйде тавба этсе, иншаллагь, шу Аллагьны алдында уллу даражалар етишер. Гьали шу тавбаны гьакъындан эсгерип, шулай дуа этсек, арив болур дей. Аллагьумма гъфир ли занби, я Рабби, Есим Аллагь, мен этген гюнагьларым бар эди буса, мени гюнагьларым геч дей. Намаз жувунгъан заманда шулай айтыгъыз дей. Ва вассиъ ли фи дари, гьей Аллагьым, шу мени дюнья яшавумну эркин эт дагъы дей. Ва барик ли фи ризкъи, я Аллагь, шу сен магъа берип турагъан рызкъынгны, малны, байлыкъгъа да сени янынга бир баракат болсун. Ва къанниъни бима разакътани. Я Аллагь, сен берген затгъа рази болуп, къанып токътайгъанлардан эт. Я Рабби Аллагь, сен мени питнеге тутмагъа деп айтып, арапча боламыса арапча, билмеймисе, оьзюгюз билеген кюйде, юрегигизни Аллагьгъа бакъдырып, тавба этип, тилеп, яхшылыкъ умут этип, шулай тилемекни макътагъан алимлер. Неге? Неге тюгюл эсе, инсан намаз жувунгъан заманда Аллагьгъа ювукъ бола, юрегинде намаз жувунмакъ деп айтагъан, ибадат деп айтагъан къасты, нияты болмакъ саялы. Шолай ибадат этмеге деп айтып, намаз жувунмагъа деп айтып, къасты, нияты болгъан заманда шу ибадатдан сонг дуалар этсе, Аллагьу Таала о адамны дуаларын къабул этмей къоймай, къардашлар. О саялы намаз жувгъандан сонг дуаланы гёрегиз, къутгъарып къоймагъыз, дуалар этмей деп айта. Намаз жувунуп битген заманда, гьали къыблагъа да багъып, тёшюню къыблагъа да бакъдырып, гьали олтурма олтуруп, къолларын гётерме гётерип, гётереген заманда гьали Аллагьу Таалагъа ялбарып тилеген кюйде айры къайдада къолларын гётерип, башын да кёкге бакъдырып, гьатта сокъур адам саялы гёзлерин кёкге де бакъдырып, Аллагьгъа тилегиз деп айта. Дуа этме башлагъан заманда салават салып, дуадан сонг да салават этип, дуа этип битген заманда къолларыгъызны бетигизге сибиригиз деп айтмасы герек. Ай, шулай гьали намаз жувунгъандан сонг дюнья каламны да къоюп, гьали дуалар этигиз деп айтмасы герек. Ай, дюнья каламланы сёйлеме ярай, къардашлар, намаз жувунгъандан сонг да. Эгер де сен сёйлемесенг, адамгъа зарал болмагъа боламыса. Мисал учун, сен намаз жувунуп турагъан заманда бирев къыйынлыкъ оьтюп бара, сен сёйлемесенг, шо къуюгъа, сокъур адам къуюгъа тюшюп йыгъылып къалмагъа, йыгъылып къалар деп айтып къоркъув бар буса, шо адам къуюгъа тюшмесин учун сёйлеме ярай деп бар намаз жувунагъан заман, намаз жувунуп битгенден сонг да. Шолай болмагъандан сонг, бошуна заманны йибермей, намаз жувунгъандан сонг гьали дуалагъа гиришигиз дей. Намаз жувунуп битген заманда Аллагьны эсгермекден де къайры, салават салмакъдан да, дуа этмекден де, тавба этмекден де къайры, Къуран аятланы охумагъа да яхшыдыр дей. Мисал учун, «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр» болуп, яда Аятул Курси болуп, шу Къуран аятланы охуса, арив болур дей. Гьали шоланы гьакъында эсгере туруп, Нузгьатул Мажалис деп айтагъан китапда булай айта: адам намаз жувунуп битген заманда бир керен «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр» деген сураны охуса дей, Аллагьу Таала шо адамгъа 50 йыл ибадатны зувабын язар. Бу Нузгьатул Мажалис деген китапда язылгъан сёз, къардашлар. Эки керен «Инна анзалнаны» охуса дей, намаз жувунгъандан сонг, Лайлатул Къадр деген сураны эки керен охуса, Ибрагьим алейгьиссалату вассалам Халилуллагь, Муса алейгьиссалату вассалам Калимуллагь, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Гьабибуллагь, шу уьч де пайхаммаргъа язылагъан савап язар. Уьч керен охуп бажарса да, гьар гезик намаз жувунгъандан сонг «Инна анзалнаны» уьч керен охуп бажарса, Аллагьу Таала шо адамгъа женнетни къапулары. Лайлатул Къадр деп айтагъан сураны кёп адам бар, къардашлар, аздыр билмейгенлер де. Бу билмей сагъа Къадрны охуп, Къул гьуа охума ярай, Къул агъузу охума ярай, къардашлар. Шондан бир баракат болсун деп айта. Намаз жувунгъандан сонг нечакъы боламыса чалт къылмакъ яхшыдыр, гьатта къолларына сувлары къуругъунча алдын. Мен ният этдим намаз жувунмакъны, эки ракат сюннет намазны къылмагъа деп, Аллагь учун, Аллагьу акбар деп айтып, намаз жувунгъандан сонг сразу эки ракат намаз къылмакъ, шо бек макъталына, къардашлар. Бугъар намаз жувунмакъны эки ракаты деп айта. Дагъы да бугъар айта, къардашлар, шукрул вузу, намаз жувунмакъны шукру намазы деп айта. А намаз жувунмакъ деп айтагъан да шончакъы уллу ниъматдыр. Гьатта шариатда шу намаз жувунмакъ деп айтагъан уллу ниъматны берген саялы, шо ниъматгъа шукур эте туруп, эки ракат намаз къылсын деп айтып эсгерген. Шончакъы да Мугьаммад алейгьиссалату вассалам шу намаз жувунмакъ деп айтагъан ниъматгъа тергев берген, къардашлар. Гьали бу эки ракат сюннет намаз къылагъан заманда тавба булан байлавлу болгъан, астагъфируллагь, Аллагь геч деп айтагъан сёзлерине байлавлу болгъан, биринчи Алгьамдан сонг «Валав аннагьум из заламу анфусагьум» деген аятны охумакъ суннатдыр дей. Экинчи Алгьамдан сонг «Ва ман яъмал суан ав язлим нафсагьу» деген аятны охумакъ суннатдыр дей. Бу эки де аятлар, къардашлар, тавба булан байлавлу болгъан аятлардан болмакъ саялы, шу эки де аятны охугъан заманда, намаз ичинде охусун, намазда тюгюл, башгъа оьзге заманда охусун, башгъалыгъы ёкъ. Шуланы охугъандан сонг уьч керен астагъфируллагь, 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 мени гюнагьларымны гечмекни талап этемен Аллагьдан деп айтып, уьч керен шу астагъфируллагь айтмакъ яхшыдыр, суннатдыр деп айтасыз. Шулай уллу затдыр, къардашлар, намаз жувунмакъ. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьабалагъа намаз жувунагъан кюйге уьйретип айта болгъан: ким шу мен намаз жувунагъан кюйде намаз жувунса, арты булан уьзмес, арты булан эки ракат сюннет намазлар къылса, шу намаз жувунуп турагъан заман, намаз къылгъынчагъа шу вакътилер ичинде дюнья каламны, дюнья булан машгъул болмаса, гъафараллагьу лагьу ма такъаддама мин занбигьи ва ма тааххара. Гьали къарагъыз бугъар. Аллагьу Таала о адамны алдагъы ва гележек гюнагьларындан гечер. Алдагъы гюнагьларын гечегенни нечик англайбыз, къардашлар? Гележекдеги гюнагьларын гечер деген сёзню нечик англамагъа бола? Бугъар бир нече тюрлю маъна бере алимлер. Шо маъналарындан бириси, Аллагьу Таала шу намаз къылгъандан сонг гюнагь ишлерден шо адам сакълар деп айтагъан маъна бере, къардашлар. Шулай зат, намаз жувунмакъда, намаз жувунгъандан сонг, намаз къылмакъда шулай ариву хасиятлары бар. Башгъа оьзге риваятларда, башгъа хабарларда булай айта: инсан намаз жувунгъандан сонг эки ракаат намаз къылса, дей, къылмай къойса, Аллагьу Таала шу намаз жувунмакъны баракатындан башгъа оьзге гюнагь ишлер этмекден шу адамны сакълар. Эгер де намаз жувунгъандан сонг артындан эки ракаат сюннет намазны къылса, дей, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала о адамны женнетдеги берилеген даражаларын артдырар. Мисал учун, адамгъа женнетде 10 къала бере буса, гьар гезик намаз артындан эки ракаат намазны къылгъан саялы, шо 10 да къаланы 100-ге артдырар, яда 1000-ге артдырар, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында жугьутланы бир уллу алими болгъан, къардашлар, Абдуллагь ибну Салам деп айтагъан. Буну ата-бабалары да болгъан, дин агьлюлер болгъан, оьзю де жугьутланы арасында сёзю тутулагъан, ариву ваъза-насигьат этеген уллу алим болгъан, Аллагьдан къоркъагъан. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала бары да аламгъа пайхаммар этип йиберген заманда, муну пайхаммарлыгъына инанып, ислам динин къабул этип, пайхаммарны уллу асгьабаларындан бириси болду, дей, Саламны уланы Абдуллагь, Абдуллагь ибну Салам. О заман Абдуллагь ибну Салам айта: «Мен алдагъы пайхаммарлагъа тюшген китапланы охуп къарагъан заманда шонда шулай бир ажайып затны гёрдюм», — деп айта. Эгер инсанны намазы бузулгъан заманда намаз жувунса, намаз жувунгъандан сонг, гьали бола бир-бир гишилер бола, къардашлар, ят тишлеп къалгъан къатынланы гёрсе, йибип къала. Къатынланы арасына гирип, бош хабарлар сёйлеп, ону эте, муну эте. Шу ят тишлеп къалгъанланы арасына гирип, шоланы бош хабарларын сёйлемекни де къойса, яда буса гьарам болгъан, оьзюне къыйышмайгъан, тийишли тюгюл, гьарам малны къазанмакъны да къойса, дей. Ай, намаз жувунгъандан сонг шу эки де ишни къойса, инсан оьзю ойлашып болмайгъан кюйде, дазу салып болмайгъан кюйде кёп артыкъ этип Аллагьу Таала шу адамны байлыгъын, дюньясын берер деп айта. О саялы Пайхаммардан гелген гьадис бар, къардашлар, шугъар къыйышагъан: «Дум ала тагьарати юфассигьу алайка ризкъ». Сен гьар заман намаз булан дайымчылыкъ эт. Эгер де сен гьар заман намаз булан дайымчылыкъ этсенг, намаз булан турсанг, Аллагьу Таала сагъа дюньяны, рызкъынгны эркин этип берер, биревге де гьали болмайгъан. Намаз жувунмакъ, къардашлар, бу бусурман адамланы къылыгъыдыр. Муъмин адамланы къылыгъыдыр. Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадис бар: «Ва ла югьафизу ала вузу илла муъмин». Намаз жувунмакъгъа дайымчылыкъ этмежек муъмин адам болуп тюгюл эсе. Эгер де сиз гёрсегиз бир адамны гьар заман намаз жувунмакъгъа дайымчылыкъ этеген, сиз шагьат болугъуз, шу Аллагь сюеген, Аллагьны бир къулу экен, муъмин адам экен. Гьар заман намаз жувунуп турса, югьиббугьуллагьу ва югьиббугьул гьафаза. Гьар заман адам намаз жувунуп, намазындан болса, о адамны Аллагь да сюер, Аллагь сюйген заманда Аллагь валиси бола, къардашлар. Ва инбашында малайиклер де шу адамны сюеди, гьар заман намазындан дайымчылыкъ этген саялы. Я Аллагь, Аллагь барыбызгъа насип этсин Аллагьны валилеринден болмагъа. Ибну Умар радияллагьу ангьу айта болгъан, къардашлар, намазы бар кюйде уьстюне намаз жувунса, Аллагьу Таала о адамгъа 10 яхшылыкъ артдырар. Ал-вузуу алал-вузуу нурун. Намаз уьстюне намаз жувунмакъ нюр уьстюне къошулагъан нюрдюр деп айтды. Оьзге гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: инсан юхлама ятгъынча алдын намазда жувунуп, уьстюне таза опуракъны гийип, шулай юхлама ятса, юхусундан гечени ортасында эгер шу уянып къалса, шону къырыйына ятып турагъан малайик Аллагьгъа дуа этер деп айта: «Аллагьуммагъфир ли абдика фулан фа иннагьу тагьирун». Гьей Аллагь, шу юхлама ятгъан адамны гюнагьларын геч. Шу адам таза кюйде намазда жувунуп, таза опуракъ булан юхлама ятгъан эди. Сен шугъар гёре болма, Аллагьым, сен бугъар рагьмат эт, муну гюнагьларын геч деп айтып, гечеде эртен болгъунча шону къырыйында турагъан малайик гьар гезик уянгъан сайын, тербенген сайын шу сёз адамдан гюнагьлар гечсин деп айтып Аллагьгъа тилер. Гьали бу ерде мен айтагъан гьадисге де бек тергев берип къарагъыз. Уллу ажайып зат. «Ман таваддаа гьазигьил аъзаа фа агьсана вузуагьа», — дей. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Шу жувмагъа борч болгъан санларына жувманы жув. Шу жувагъан заманда арив къайдада жувса, — дей, — иставжаба миналлагьи ризагьу». Оьр болгъан Аллагьу Тааланы разилиги шу адамгъа борч болур, дей. Аллагьу Таала рази болур деп де айтмай, къардашлар. Аллагьны разилиги шо адамгъа борч болур, гьар заман шо намаз жувунмакъ уьстюнде даимчилик этип бажаргъан саялы. فإذا أكل وشرب على الوضوء, намазы бар кюйде инсан ашаса, намазы бар кюйде инсан сув ичсе, шо адамны къаркъарасында шо ашагъан аш да токътамас, ичген сув да токътамас. Шо ашагъан аш да, сув да Аллагьгъа ялбарып, тилеп тюгюл эсе: «Я Рабби, есим Аллагь, шу намаз жувунуп, намазы бар кюйде ашагъан адамны, сув ичген адамны гюнагьларын геч дагъы, шугъар гёре болма дагъы, Аллагьым», — деп айтып, шо ашагъан ашы да, суву да Аллагьгъа тилеп тура дей, шо къаркъарасыны ичинде токътап тургъан. О саялы айта, къанча этеген заманда, сюлюк салмакъ болсун, бурундан къан агъагъан заман болсун, бою бузулгъан заман болсун, юхлама ятгъан заман, юхудан уянгъан заман болсун, яда намазынг бузулдуму, бузулмадымы шекленген заман болсун, сакъал оьсмейген улан, жагьил уланны къолуна алгъан заман болсун, яда буса оьзюню намазы бузулмайгъан, оьзюне гьарам болгъан къызардашы анасына тийген заман болсун, гъыйбат болуп, бугьтан болуп, тилчилик этмек болуп, ялгъан айтмакъ болуп, сёгюшмек болуп, эришмек болуп, Къурангъа тынгламагъа, эшитмеге сюеген заманда, охума сюеген заманда, Пайхаммар гьадисине тынгламагъа, охума сюеген заманда, шайтандан сакъланма сюеген заманда, гьар гезик шу ишни этген заманда, этгинче алда, этгенден сонг да гьар заман намаз жувунмакъ даимчилик этигиз, намаз жувунугъуз деп айтды. Намаз жувунгъан заманда, шу намаз жувунмакъ адамны ругьуну къылычыдыр дей. Бир адамны иманы бирден-бир ругьланадыр, бирден-бир гючлю боладыр, къардашлар. Биз барыбыз да билебиз, адамны нафсы яманлыкъны буюра. Гьар гезик нафс яманлыкъны буюргъан заманда, шу адамны иманы ругьланар, бирден-бир гючлю болур. Гьар гезик намаз жувунгъан саялы, гьар гезик нафс яманлыкъны буюргъан заманда шу нафсны ерине салар дей. Анас ибн Малик разияллагьу ангьу айта болгъан: «Эгер де сиз гьар заман намазда болуп боламысагъыз, намазда болугъуз», — дей. Эгер инсан намазда заманда Азраил малайик гелип шу адамны жанын алса, шу адам шагьит болуп оьлер деп айта. Ай, Аллагь да, ону элчиси Мугьаммат пайхаммар да шу иманлы оьлген деп айтып, шагьатлангъан кюйде шу къайда Аллагьу Таала ону жанын алар. Умар ибн Хаттаб бир керен оьзюню бир адам йиберди, къардашлар, Сириягъа. Онда баргъан заманда жугьутланы бир уллу алими болгъан, къардашлар. Бу эшикни къагъа, эшикни къакъгъан заманда бу, олар гелген адам оьзюне зарал этип къоярым деп айтып, бу жугьут алим адам эшикни ачмай, оьзю де намаз жувунгъан, уьюндеги къатынланы, яшланы барысы да намаз жувунуп, арадан хыйлы заман гетген заманда айтды дей бу гиши, ачды дей эшикни. Эшикни ачгъан заманда бу пайхаммарны асгьабасы сорай: «Неге булай геч ачдынг? Неге булай узакъ къалдынг ачмай?» — деп айтып сорагъан заманда бу айтды дей бу жугьут алим: «Оьзюню заманында Аллагьу Таала Муса алейгьиссалату вассаламгъа айтып билдирген болгъан: эгер де сагъа бирев зарал этер деп айтып къоркъа бусанг, сен де ва уьйдегилер де намаз жувунсун, шу намаз жувунмакъ баракатындан шолар сагъа зарал этмесин». Бир керен Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къызы Патима Загьра йылай туруп, къыйнала туруп, талчыгъа туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уьстюне гелди деп айта: «Я Расулаллагь, бу Къурайш тухумлар барысы да жыйылып, сени оьлтюрмеге деп айтып бир гьукму чыгъаргъан», — деди. «Шулар барысы да оьлтюрмеге сюе, я Расулаллагь», — деди. Къара, душманлар эшигини алдында бир 20, 30, 50 метр арекде. Пайхаммар алейгьиссалам уьюнде, Пайхаммар къурдашларын чакъырмай, оьзюне кёмек этсин деп айтып. О заман Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Патима Загьрагъа айта: «Я къызым, бар, намаз жувун», — деп айтды. О да намаз жувунуп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам да намаз жувунуп, намаз жувунмакъдан таба Аллагьу Тааладан кёмекни умут этди дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ибрагьим алейгьиссалату вассаламны къатыны Саратны зулмучу пача тутгъан заманда, бу къатын арив къатын болгъан, ону намусуна тиймеге сюйген бу. Ону намусуна тиймеге сюйгенин билген заманда Ибрагьим пайхаммарны къатыны Сарат айтды: «Ярай буса магъа намаз жувунуп, эки ракат намаз къылмагъа ихтияр бер», — деп айтды. Бугъар намаз жувунуп, эки ракат намаз къылмагъа ихтияр берген заманда, гьар гезик зулмучу пача муну, бугъар къуллукъ этеген адам болгъан, къардашлар. Бир къатын муну артын къокълама сююп, къойчугъунда яман юрюмей юрюп, онда бир улан яш тапгъан. Бу бары халкъгъа айтды дей бу къыдырагъан къатын: «Шу ибадат этип турагъан Журайж деп айтагъан гиши, шондан болгъан магъа шу яш», — деп айтып, яла япды дей. Бары халкъ муну оьлтюрмеге, токъалама, тёбелеме деп айтып, муну къыйынына гелген заманда бу не этейим билмей, намазгъа жувунуп, артындан эки ракат намазлар къылып, Аллагьгъа ялбарып, дуа этип, айтды дей бу Журайж деп айтагъан гиши, Аллагьны бир валиси: Гьей яш, Аллагьны буйругъундан гьалиден сонг сен сёйле деп айтды. Аллагьны буйругъундан о яш айтды дей бары халкъгъа: «Мени атам бу гиши тюгюл, мени атам шо авлакъда къойлар бакъып турагъан къойчу», — деп айтып, гиччи нариста яш, янгы тувгъан яш, уллу адам йимик шулай сёйлей деп айтды. Шулар барысы да, къардашлар, намаз жувунмакъ баракаты. О саялы алимлер айта, инсан гьар заман намаз жувунуп, намаздан болуп бажарса, гюндюзлер ораза тутуп, гечелер ибадатдан оьтгерген адам йимик шулай сыйлылыкъгъа етишир деп айтды. Я Рабби Аллагьым, барыбызгъа да Аллагь савлукъ да, гюч де, къуват да берсин, я Аллагь. Гьар заман Аллагь да, Пайхаммар айтагъан кюй намазны болмагъа. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Шундан битдиремен, къардашлар. Ислам муаллим, билип-билмей намазын бузуп къойса,